Ada beberapa ulama menyangka bahawa pernah diriwayatkan dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu ataupun anhuma bahwasanya beliau berwasiat apabila beliau wafat, yakni meninggal dunia, supaya dibacakan di atas kuburnya surah Al-Fatihah dan beberapa ayat terakhir dari surah Al-Baqarah. Atar dari Ibnu Umar ini antara yang dijadikan hujah oleh mereka yang menghalalkan perbuatan menghadiahkan pahala bacaan Al-Fatihah, yakni Al-Quran atau bacaan bertahlil untuk arwah orang-orang yang telah mati. Inilah di antara hujah yang dihujahkan oleh Harun Din dalam forumnya yang dijadikan kaset. Kalau tuan-tuan dengar, dia mengatakan Ibnu Umar pernah berwasiat. Apa tahqiq kita? Menurut penelitian para ulama hadis dan kalangan ulama ahli sunnah wal jamaah, ternyata atar dari Ibnu Umar ini adalah batil kerana bertentangan dengan amalan para sahabat radhiyallahu anhum. Atar ini juga didapati terlalu lemah dan syaz. Arti syaz bertentangan dengan hadis sahih. Di antara pengertian syaz bertentangan dengan hadis sahih. Maka atar ini tidak dapat diterima untuk dijadikan hujjah. Menghalalkan amalan menghadiahkan pahala bacaan Al-Quran untuk arwah dan bertahlil beramai-ramai untuk orang mati, sebagaimana yang diamalkan oleh sebahagian besar masyarakat Islam sejak sekian lama. Riwayat ini juga tidak pernah diterima walaupun oleh seorang sahabat daripada ulama ahli sunnah wal jamaah, sebagaimana keterangan di bawah ini. Ini rujukannya. Saya ada bukunya Syarah Muhazzab. Saya minta maaf saya tidak bawa, sebab saya rasa tak baca ke sini malam ni, tapi saya baca wa amma ma yarwi an ibni Umar annahu usiya bi qiraatil Fatihati wa khawatimal Baqarati ala qabrihi fahuwa atharun syadun lam yasih sanaduhu wa lam yuwafiqhu alaihi ahadun minas sahabati. Dan apa yang telah diriwayatkan dari Ibnu Umar bahwasanya beliau mewasiatkan akan dibacakan Fatihah dan ayat-ayat terakhir dari surah Al-Baqarah di atas kuburnya, maka itu adalah athar yang sahih, tidak sahih, dan tidak sahih pula sanadnya. Sanadnya, perawinya tidak sahih dan tidak pernah dipersetujui atau diterima walaupun oleh seorang sahabat. Apa rujukannya? Syarah Al-Muhazzab, masih berkait dengan buku ini. Ini dia. Tengok Syarah Al-Muhazzab li Syirazi. Syarah Al-Muhazzab li Syirazi. Jadi kalau kita bawa tadi, tuan-tuan boleh saya tunjukkan bagaimana bentuk kitabnya ataupun di muka surat berapa. Ia terdapat di jilid 10, halaman 429 oleh As-Subki. Ya. Selanjutnya tuan-tuan, di muka surat 79 ada juga satu hadis yang majhul. Apa arti majhul? Yang perawinya tidak diketahui. Ataupun hadis ini terlalu lemah. Apa hadisnya? Iqra'uha ala mautakum. Bacakanlah oleh kamu surah Yasin atas orang yang hampir mati di kalangan kamu. Bukan orang mati ya, orang hampir mati. Mauta lebih tepat terjemahnya yang hampir mati, nazah. Kalau mayit itu orang mati. Maut belum mati, mayit sudah mati. Sebab katanya uruskan mayit ini ataupun mayat. Bahasa Melayu mayat, bukan maut. Maut masih hidup lagi. Ya? Jadi tuan-tuan boleh teruskan baca apa yang kita tulis di buku ini supaya dia jadi landasan untuk meninggalkan perbuatan bid'ah yang mungkar ini. Saya katakan kepada tuan-tuan bahawa perbuatan ini, yakni mengadakan kenduri arwah, katakanlah di Singapura tak ada buat kenduri arwah tapi dah tukar dibuat di masjid, dia ini tidak ada kenduri, cuma membaca Al-Quran untuk si mati, mengikut fatwa yang mu'tabar, fatwa yang masyhur, fatwa yang boleh diterima pakai daripada Imam Syafi'i, dari kalangan jumhur ulama Syafi'i, membaca Al-Quran untuk orang si mati hukumnya haram, hukumnya bid'ah. Saya ulang, membaca Al-Quran apapun ayatnya, Fatihah, 3 kul, surah Yasin, akhir daripada ayat surah Al-Baqarah, itu semua Al-Quran, ayat Quran, kata Imam Syafi'i tak sampai. Kata Imam Syafi'i kita boleh lanjutkan kalau boleh dilanjutkan dengan dalil-dalilnya dan hujah-hujahnya, perbuatan seperti itu bid'ah munkarah. Kalau kita tidak taat kepada ulama, kepada siapa kita nak taat? Sedangkan kata Allah Subhanahu wa taala, firman Allah, atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Taatlah kamu kepada Allah, taatlah kepada Rasul dan ulil amri. Ulil amri di sini ulama. Di antara ulama paling agung, paling besar adalah Imam Syafi'i rahimahullah. Kalau Imam Syafi'i mengatakan haram, kita tak taklid, tapi bila kita lihat apa yang dikatakan ada dalil. Jadi sekali lagi saya katakan, saya bukan menghina para alim ulama kita, tidak. Saya sayang kepada alim ulama. Menghina alim ulama itu dosanya besar. Menghina ulama bukan manhaj salaf, bukan manhaj ahli sunnah wal jamaah, tetapi menasihati antara satu dengan lain itu sunnah. Apa dalilnya? Ad-dinun nasiha, ad-dinun nasiha. Agama itu nasihat. Qala liman qala lillah wa li rasulih. Di hadis yang lain agama qala lillah wa li kitabihi wa li rasulih wa li ammatil muslimin wa ammatihim. Agama itu nasihat untuk siapa? Untuk Allah, untuk Rasulnya, untuk kitabnya. Ataupun di hadis yang lain untuk Allah, untuk kitabnya, untuk Rasulnya, untuk pemimpin dan orang-orang awam. Pemimpin Islam siapa? Ulama.
Kalau pemimpin itu memang pemimpin, tetapi kalau tak ada ulama, pemimpin itu hancur. Jadi pemimpin yang masuk sini ulama. Di antara pemimpin kita walaupun dia sudah wafat, antaranya Imam Syafi'i. Di antara pemimpin kita walaupun mereka sudah wafat adalah a'immah, ulama daripada a'immah. Ulama daripada kalangan yang bermazhab Syafi'i. Maka kita wajib taat kepada mereka apabila mereka membawa hujah menghalalkan ataupun mengharamkan sesuatu. Jadi tuan-tuan, saya sekali lagi meminta ampun kepada dan maaf kepada siapa pun yang mendengar dan menonton CD ini bahawa niat saya ikhlas lillah. Kita beribadah di antaranya menyampaikan dakwah. Berdakwah perlu ikhlas sebagaimana firman Allah, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Tidak pernah kamu disuruh oleh Allah SWT kecuali beribadah dengan ikhlas. Jadi apa yang saya sampaikan ikhlas lillah. Kalau saya tak ikhlas, saya tidak akan sampaikan ini. Kenapa? Risikonya tinggi. Saya dikutuk, dihina di antaranya. Di antaranya saya dimarah, dikutuk, dihina, dicaci, dikafirkan, disesatkan, malah tuan-tuan tahu bahawa diancam bunuh di antaranya. Di antaranya inilah bila saya katakan bahawa wasiat Imam Syafi'i, tahlilan, keduri arwah, yasinan haram. Sesiapa yang mengatakan halal, saya minta hujahnya. Minta tolonglah saya, berilah hujah. Minta tolonglah saya, berilah hujah. Kalau apa yang saya katakan ini bertentangan dengan hujah-hujah Al-Quran, saya minta sangat ini kepada siapa pun, ya, alim ulama yang ada di negeri kita ataupun di mana pun. Kalau benar apa yang saya katakan ini salah, berilah saya hujah. Saya takut sangat dengan hukum Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana tuan-tuan. Ya, saya tidak mau mengkhianati ilmu Imam Syafi'i. Ilmu Imam Syafi'i adalah ilmu yang benar. Saya yakin Imam Syafi'i yang hidupnya tak sampai 60 tahun menghabiskan masa, tenaga dan uangnya demi untuk mendapatkan ilmu yang paling berharga ini sudah disampaikan kepada kita. Kenapa kita tak mau pegang? Jadi peganglah kuat-kuat demi untuk menyelamatkan amal kita supaya Allah terima. Ya, sebelum saya menutup kuliah ini, kalau ada soalan, ya, kalau mau soalan, kalau tidak, kalau ada masa pun sudah lanjut malam, larut malam. Kalau ada soalan, saya beri 2 mungkin, kalau ada. Sampaikah doa tadi yang hidup pada banyak? Soalan sahabat kita tadi, sampaikah doa mubtadi' kepada orang yang didoakan, ataupun kalau boleh dilanjutkan, apakah diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Segala doa kalau ikhlas, sebab doa itu ibadah, akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi dengan syarat. Doa yang di dalamnya dicampur baurkan dengan perbuatan bid'ah itu tidak diterima. Sebagaimana dalam satu hadis, aballah an yaqbala li sahibi bid'atin. Walaupun hadis ini ada mengatakan hadis ini dhaif, tetapi penguat hadis ini banyak. Yang maksudnya, ini panjang, saya baca maksudnya terus. Allah enggan menerima dari pembuat bid'ah amalannya. Jadi amalan di sini ibadah. Kalau doa itu ibadah, ad-du'a'u huwal ibadah, doa itu ibadah, ad-du'a'u mukhul ibadah, doa itu inti ibadah atau otak ibadah. Jadi di antara doa yang kita pohonkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun si mubtadi', artinya si pembuat bid'ah, kalau masa berdoa itu ikhlas, masa berdoa itu dia tidak menyampurkan doanya dengan bid'ah, ya, seperti dia ya Abdul Qadir Jailani, ya Habib Noh, kemudian ya Allah, ataupun minta dulu kepada Allah, kemudian minta kepada orang-orang roh yang sudah mati, sebagaimana saya sudah jelaskan dalam kuliah yang lalu melalui kitab-kitab yang muktabar, ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah termasuk Imam Syafi'i mengatakan bahawa doa itu ibadah, dia tidak boleh disuruhkan kepada yang lain. Sebagaimana Imam Syafi'i juga mengatakan dalam fatwanya ataupun wasiatnya melalui firman Allah, wala tad'u ma'allahi ilahan akhar. Jangan kamu berdoa kepada Allah dengan menyekutukan doa itu dengan yang lain. Jadi menyekutukan doa dengan yang lain itu bid'ah. Jadi doalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, karena Allah berfirman, ud'uuni astajib lakum. Doalah kepada aku, maka aku sempurnakan. Allah mengatakan bahawa aku sentiasa menerima doa kamu, ya, dan aku dekat kepada kamu, maka berdoalah kepada aku. Itu terdapat dalam Al-Quran. Jadi doa si pembuat bid'ah, doa si pembuat maksiat, doa siapa pun, kalau dia terus kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan terima. Siapa pun. Jadi orang bid'ah ini sepatutnya banyak-banyak berdoa kepada Allah supaya dia dapat hidayah. Banyak-banyak minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya dia dimasukkan dalam orang yang ahli sunnah wal jamaah yang meninggalkan bid'ah. Jadi tuan-tuan, saya katakan bahawa orang bid'ah ini ataupun orang mubtadi' doanya diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala kalau dia ikhlas. Kalau dia ikhlas. Doa kalau ikhlas diterima. Ikhlaskanlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah akan terima. Ya, Allahu a'lam. Itu jawapan saya. Jawab Quran yang saya lupa tadi, Qurannya, "Iza sa'alaka 'anni ibadi fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani." Jadi apabila hamba-Ku bertanya kepada aku, "Iza sa'alaka ibadi 'anni," maka aku dekat, dan aku akan kabulkan doanya.
Jadi ibadi di sini hamba Allah, siapa pun hamba Allah. Jadi jawapan saya boleh. Dalilnya hadis dan ayat yang saya baca tadi. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani, ini ayat Quran. Jadi berdoalah kepada Allah. Dan saya pernah katakan dalam kuliah-kuliah saya, orang yang tak mau berdoa itu orang sombong. Jangan sombong kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu a'lam. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada tuan rumah, kepada tuan-tuan yang sudi menghadiri kuliah saya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati majlis kita dan kita sentiasa diberi ilmu-ilmu yang manfaat. Sekali lagi saya minta ribuan ampun dan maaf jika ada kata-kata saya yang terkasar dan tersilap. Saya sudahi, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.